Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem dulma-agi-nni n lkrumb. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, dagi ad qluɣ aksum-agi. Tzemrem ur s-txeddmem ara aksum, puisque lkrumb-nni ad t-nɛemmer s la viande hachée. Dagini ẓḍiɣ-as lebṣel akked ticcert. Ad t-neǧǧ ad yeqlu daɣen. Dagi rniɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ ifelfel-nni azeggaɣ, paprika, lmelḥ, ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Dagi les épices, xedmet ayen i wen-yehwan. Tebɣam ad s-ternum curcuma. Dagi ad yeqlu. Qlumt-tt bien, sneqsemt-as i lgaz i wakken ur d-ḥerqen ara les épices-nni. Dagi lkrumb kkseɣ-ten-id akkenni, rriɣ-ten ad rekmen akkenni 5 ar 7 dqayeq, pas plus. Rriɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ad ten-ǧǧ akkenni ad rekmen ciṭuḥ. Dagi uɣaleɣ-d à la farce, dagi ad s-rnuɣ lebṣel-nni i d-neẓḍa akked ticcert, ciṭuḥ n rruz, la viande hachée, s-nernu tamellalt, ifelfel aberkan, lmelḥ akked lmeɛdnus. Ata beddleɣ asaladi, xaṭer mecṭuḥ uḍebsi-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad merqeɣ s waman yeḥman akken wen-d-qqareɣ toujours. Ad ɣelqeɣ la cocotte, ad ǧǧeɣ lḥemẓ-nni d uksum-nni ad yeww. Ha-t-agi d-uɣaleɣ ɣer la farce-nni, akken wen-d-nniɣ, lmelḥ, ifelfel aberkan, tamellalt. Tebɣam ad s-ternum curcuma. Rniɣ-as, twalam, lebṣel, ticcert. Dagini atan akken i twalam, beddun ttewwan. Kkseɣ-ten-id ar daxel le plateau-agi akken ad ismiḍen. Kkseɣ-asen aman-nni, semḥewt-iyi. Dagi ad nɛeddi ad nfarsi lkrumb-nneɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-kkseɣ wagini akken teẓram, yeqqur. Hatay. Ad ten-tfarsim akkagi, tetteffeɣ-d ddulma d taẓidant. Hatay amek ara s-txedmem. Dagi ad terrulim s leɛqel, s leɛqel. Hatay. Hatay txedmemt akk akkagini iferrawen-nni. Dagi swa terremt i le plateau le four, ad terremt ar le four, neɣ ad txedmemt akkagi. Nekkini rriɣ-t-id ar daxel le tajin-agini. Serseɣ irkelli aksum-nni d amezwaru. Rniɣ-as irkelli le chou-nni, lkrumb-nni. Rniɣ-as-id i la sauce-nni. Hatay, rniɣ-as aksum-nni i d-iqqimen, la viande hachée-nni xedmeɣ-t les boulettes. Rriɣ-t ad yettewwa s leɛqel, s leɛqel, ḥekmemt-as i lgaz. Hatay, juste bac ad teww la viande hachée-nni daxel lkrumb-agi. Hatay, sinon aksum yewwa, lḥemẓ yewwa. Hatan yetteffeɣ-d, nniɣ-d, tetteffeɣ-d ddulma d taẓidant. Tzemrem ad t-id-txedmem i lfur. Ad teṭṭfem aplaṭu n lfur, ad tsersemt irkelli lkrumb-nni irkelli, ad s-ternumt sufella la sauce-nni, aksum-nni, ad terremt ar lfur. Hatan anda d-teffeɣ ddulma-nneɣ, yack-itt, d taẓidant. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, zuzrewt-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.